Елена Габовалӧн мойд «Вася нима польӧпи». Комиӧдіс Алексей Попов. Оліс-выліс Вася нима польӧпи. Сійӧ век новліс кизя дӧрӧмъяс. Мамыс асывнас мыччӧ сылы футболка, а Вася ыждалӧ: «Ог кӧсйы футболкасӧ, вай меным кизя дӧрӧм». Ӧтчыд, кор лунся узьӧм бӧрын садьмисны, воспитательница юӧртіс: «Польӧпиян, чеччӧй ӧдйӧджык, котӧртӧ йывла вылӧ. Зэр бӧрын сэтшӧм мича ӧшкамӧшка мыччысьӧма, а сы вывті даддьӧн шонді ислалӧ». Польӧпиян тэрыба пасьталісны футболкаяс и ывла вылӧ. И збыльысь югыд визьяса ӧшкамӧшка вывті исковтіс дадь, код вылын пукаліс банйӧм шонді. «Чолӧм, шонді!» — горӧдісны польӧпиян. «Видза оланныд, польӧпиян!» — вочавидзис шонді да исковтіс кымӧр пытшкӧ. А Вася нима польӧпи дыр дӧрӧмсӧ кизяліс да эз лӧймы аскадӧ котӧртны ывла вылад. И нинӧм эз аддзыв. Дадь вылын пукалысь шонді эз нин вӧв. Сӧмын ӧтнасӧн ӧшкамӧшка кольӧма. Бӧрддзис сэки Вася. Та бӧрын сэсся некор нин эз ыждав. Пасьталіс сійӧс, мый мамыс сетліс.